Bismillahi rreḥmani rraḥim. Asefru-agi xedmeɣ-t ɣef ddunit d yir zzman. Ddunit-agi i d-neggra, qqareɣ-as: ayɣer a ddunit, ayɣer? Nniɣ-as: ayɣer a ddunit, ayɣer i aɣ-terriḍ deg iɣeblan? Am yiḍ am wass d aḥebber, ur yelli wacu d-yeggran, leḥram ixeddem lmenker, i lḥeqq tgezmeḍ iberdan. Ayɣer a ddunit, ayɣer? Ayɣer ay teḥced tefsut, tuɣal merra d asennan? Ayɣer ay tettru tmeṭṭut, d tasa-s meskint i yezzan, mmi-s s temrart yemmut, di lweswas yeǧǧa imawlan? Ayɣer neǧǧa leɛwayed, d yir abrid ay neḍfer? Ayɣer yexdeɛ umjahed, mi lǧib-is tura meqqer, ass-a s leḥram i iɛegged, ibubb yerna s uqenṭar? Ayɣer neǧǧa taẓallit, Rebbi fell-as iweṣṣa? Ayɣer ay netbeɛ tissit, lǧib tewwet-as lḥeṣṣa, abrid i merra ncemmet-it, d leǧnas rwan taḍsa? Ayɣer ay neǧǧa tidet, nettcehhid fell-as s zzur? Ayɣer nuddi ticerket, i iweqqɛen deg-s d aqrur, ala nteddu s tḥilet, yeɣli-d ṭṭlam ɣur ṭṭhur? Ayɣer neǧǧa ikufan, almi nettu ṣṣifa-nsen? Ayɣer neǧǧa di lexla, neǧǧa iniɣman, yis-sen laẓ ur yettwassen, netbeɛ abrid imeɛfan, ass-a neggra-d gar-asen? Ayɣer ay nekkes abernus, yak d Leqbayel i nella? Ayɣer ay netbeɛ ammus, deg-s i tettru lexla, deg ilefḍan nettexnunus, ma d allaɣ yuɣal yexla? Ayɣer ay tebḍa tasa, anwa s-yeṭṭfen timqessin? Ayɣer tuɣal d talafsa, tegzem tarwa-s ɣef sin? Qelɛen merra tilisa n wayen i d-yenna uḥnin. Ayɣer ay neǧǧa seksu, nsewway kan di lqelyan? Ayɣer newwi ddeɛwessu, i ɣ-tt-isbabben d imawlan, ar tarwa ur nettḥussu, i ten-yesren d iḍewlan? Ayɣer yedderɣel usekkud, xas akka jehrent wallen? Ayɣer ay neṭṭef aseffud, i nesserɣay deg wulawen, neǧǧa llufan yeffud, tluɣ tala zeddigen? Ayɣer ay nugad adfel, ziɣ cwiṭ ur t-nhegga? Ayɣer ay neqqar fiḥel, nuɣal nettɛic di tirga, ala netteẓẓu d ifelfel, iniɣman tewwin terga? Ayɣer ay neǧǧa leḥlal, nettaɣ leḥram s leɣla? Ayɣer netbeɛ tijeɛɛal, yis-sent nuǧew-d lɛella, ttun leɛbad lmijal, tebɛen ddunit s tḥila? Ayɣer ay neǧǧa tafat, almi ɣ-yeɛreq wass d yiḍ? Ayɣer i netbeɛ ccufat, nettaḍsa mi ttrun wiyiḍ, ayen ilhan deg-s nekkat, azekka anwa ara nɣiḍ? Ayen ilhan deg-s nekkat, azekka anwa ara nɣiḍ? Tanemmirt.